Maklum, karena dia dari Amerika, semua makanan sama minuman di sini ala-ala Amerika dah. Asal Mbak tahu ya, yang itu tuh namanya kopi latte. Maya, sayang, kenapa sih? Sini dong. Maya, aku suka sama kamu, Maya. Masa sih? Jangan bergerak. Anda telah melanggar asusila di tempat umum. Bapak harus ikut sama kami. Ikut kemana? Ke KUD. KUA. Emang udah dirubah? KUD itu Koperasi Unit Desa. KUA Kantor Urusan Agama. Sama aja, bulet kau. Bawa, bawa, bawa. Enggak mau, enggak mau, enggak mau, enggak mau, enggak mau. Apa sih, Didi? Bangun. Bangun. Bangun kenapa sih bangun? Pergi lu, gua nggak mau kawin sama lu. Kawin sama kakek-kakek. Idi, gilingan ya. Kagak mau gue juga. Ding, ding, waduh. Tampar gue deh, tampar gue deh. Ah, biar ngeyakinin kalau gue lagi nggak mimpi. Cepet. Bener ya, Bos? Iya. Sakit ding, sakit. Artinya gue bener-bener udah nggak mimpi ya. Iya, itu bener. Makanya kalau sebelum tidur berdoa. Jangan menyelonong aja, blok begitu. Ih, heran deh. Udah ah, ada tamu tuh. Tamu siapa? Tahu perempuan. Jangan-jangan yang di mimpi gue tuh. Hah? Orangnya persis kayak lu. Bilangnya nggak ada gue gitu ya. Udah, cepetan aja, cepetan. Iya. Gimana Mas? Ada orangnya? Maaf Mbak, orangnya lagi pergi. Aduh, padahal saya udah janjian loh. Nyari kemana? Ade, emang ade. Tunggu. Kelihatan mudahan gue kalau begini. Aduh, gue lupa. Gak pakai celana gue. Mbak mau ketemu sama siapa? Mau ketemu sama Mbak Leha. Oh, kalau rumahnya Tante Leha bukan di sini. Ini rumahnya Kong Babe. Kalau kamu nganter saya ke rumahnya Mbak Leha bisa nggak? Bisa. Yuk, Tan. Oke. Orangnya kemana tuh, Ding? Duh, Didi juga kagak tahu. Waduh, jangan-jangan yang gue impiin gue ngeliat tuh cewek datang ke sini. Supaya masti ini Babe lagi nggak mimpi, tabok aja lagi sama Diding, ya. Tabok. Ah, ya boleh tuh. Boleh. Sip. Lagi gue bisa nabokin bos berdua kali. Bentar ya. enak. Berarti gue bener-bener gak mimpi. Pok, itu orang yang mau demo alat kosmetik datangnya jam berapa? Kagak tahu, udah bawel amat, tunggu aja napa bentar lagi. Julid lo nggak sabaran. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bu, ada yang nyariin Tante Leha. Mbak. Halo. Ya. Saya Maya dari Demplon Kosmetik yang mau demo di sini. Iya. My name is Leha. Oh, iya. Iya, Beda. Leha. Duduk. Sit down, please. Aduh, jadi kagak enak. Oh iya. Entar dulu ya. Leha ambilin drinkingan dulu ya. Tunggu di sini. Nah, lu main lagi Gi sono. Ih. Makasih ya. Ini ya, Mbak Maya ya. Makasih. Kenalin, yang ini laki ayah. Namanya Robert, dari Amerika. Maklum, karena dia dari Amerika, semua makanan sama minuman di sini ala-ala Amerika dah. Asal Mbak tahu ya, yang itu tuh namanya kopi latah. Cafe latte, dear. Iya, itu tapi kan karena bahasa Betawinya jadi latte. Sebenarnya kopi latah tahu. Maklum, laki ayah udah kebanyakan kelamaan di Betawi, jadi ngomongin kayak gitu Betawi. Apa lu kata deh? Oh, kan? Bisa bahasa Betawi. Iya. Kita langsung aja kali ya, Mbak Leha. Mbak, jangan dulu. Deh, adik saya belum datang no si Ipa. Oh, Tunggu dulu ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Beh, lu ngapain berpakaian begitu? Lah bagaimana sih, Mpok? Katanya Ipa mau diajak demo. Istri kita itu pada sok-sokan demo kosmetik segala. Yang ada ujung-ujungnya kita yang suruh bayar. Ya enggak? Sunggeng, kan saya sudah bilang lebih baik kita pergi daripada kita bayarin kosmetik, ya kan? You're right, absolutely right. Let's get out of here. Ya udah, kita kesana aja. Ke sana aja. Kita undi aja. Right. Ini, mini, mini, mo. Catch a tiger by the... Nggak ngerti. Lagian- Manimo, manimo. Udah ikuti cara Indonesia aja. Nah, Kan? kau cerdas Ah, kau. dari kecil berapa kali naik kelas? Mainan apa? Cangkacang panjang. Oke. Cangkacang panjang, yang panjang, yang pendek, yang panjang jadi. Ya kan? Ikuti aku kan? Udah, jalan. Orang. Kau tidak kasih tahu, nggak percaya. Ini dia orangnya. Mau kemana? Mau syuting? Hah? Lu mau kemana? Mau ke masjid, pengajian. Kalau Bang Ucok mau kemana? Pengadilan ye. Boleh-boleh aja semuanya pada pergi. Tapi ada syaratnya. Cari duit dulu buat kita buat beli alat kosmetik. Bang. Iya, udah gitu kagak boleh pakai lama bang. Kudu cepetan, ditungguin soalnya. Yuk, Ipe, ayo. Somperet kau. Kacang panjang, kacang pendek. Bibir kau tuh panjang. Aduh, gue pengen tahu apa hubungannya sih antara cewek yang gue mimpiin, itu cewek tiba-tiba nongol terus kabur lagi. Orangnya mirip, Ding. Hah? Iya. Artinya nih, Babe bakal dapet jodoh. Masa sih? Masa cewek yang gue mimpiin tiba-tiba mukanya berubah? Persis kayak muka lu. Lego. Artinya Babe harus kasih uang pelangkah ke Diding. Biar urusan lancar. Oh, jadi lu pengen uang pelangkah. Bener deh. Yaudah nongkrong. Yes. Awas ya, gue langkain Duit, ya. sekali lagi. Iya, ayo. Mana duitnya? Tong ya. Waalaikumsalam. Lu mau pada ngapain? Nawarin proyek? Hah? Minta modal buat bisnis? Minta duit buat berobat? Nih, Maharat. Acak, Anak Bang Tobi. Baru keinjek aja, lu minta terus-terusan sama gue. Lu diinjek? Lu juga mau diinjek? Emang ya. Kenapa sih? Ini bukan nyari perkara, Babe lagi kesel. Tahu nggak? Tadi ada perempuan cantik kayak Eke tetap. Nih, udah gitu dia ke dalam dong, dia dandan nih. Begitu si Aki keluar lagi, ngacir tuh perempuan, nyap nyap udah naik darah. Itu cewek cantik yang pakai baju seragam sales kosmetik. Oh, kayak Eke. Itu cewek yang ada di rumah aku sekarang. Di rumah dia. Iya. Aku punya ide. Gimana kalau sekarang kita temuin Babe?